โอเคมอนยังจับตามวิดีโอหรือบอกยังยังมีเว็บไซต์มวยได้แน่นอนไหมเนาะเงี้ยจังเนาะเงี้ยจังรายการเทรดฟลูเทรดไอจังมาดูหรือบอกไอจังเนาะเงี้ยบ้านในขนมเว็บไซต์มวยนี่ให้ในขนมเว็บไซต์มวยนี่คือเนาะเงี้ยดูฟลูมันดูไอจังนั่นเนี่ยคือวิมีนจานให้มาแม่มีแต่แกมมวยแต่คือมีแกมจิตจานเนาะเงี้ยจังเนาะเงี้ยถ้าอู้จังมันปลอกฟลูจังมันดอกมีจังมันเพจซิมูเลเตอร์จังเนาะเงี้ยจังดูสัตเพจซิมูเลเตอร์ในขนมเว็บไซต์นั่นกับบ้านเนาะเงี้ยไอดูมวยเกบ้านเนี่ยจังไงนี่ได้คือยังใหญ่ปีบล็อกฟรุตเนาะโอเคจังบล็อกฟรุตเนาะเฮียไอ้ดูอะไรแบบนี้เฮียจังดูไอ้เนาะเฮียไอ้ซอยบ้านเนี่ยไตรเกนเนี่ยจังเนาะเฮียไอ้ซอยบ้านให้เนาะเฮียไอ้ดูยอฟรุตจะไตรเกนจมวยนั่งเก็บบ้านให้เป็นเนาะเฮียดูฟรุตมวยเก็บเนาะเฮียไอ้ดีเจจมวยเก็บบ้านคือไม่ออฟเฟอร์มวยเก็บบ้านให้แบบนี้เฮียให้แบบนี้เฮียตกจัดเนี่ยดูจมวยนั่งเนาะเฮียนั่งเนาะเฮียไอ้ปลาเมื่ออะไรยูเซอร์ในบ้านจังเนาะเฮียคืออย่างมวยน่าได้เนาะเฮียก็เท่านั้นเฮียตกจับบ้านอยากกินเนาะไงโจตือก็ไหลนั่งบ้านให้แกก็มีการไปที่เกี่ยวไว้ให้หนึ่งการไปที่เซ็งเซ็งเตียนในขนมเว็บไซต์น้องมวยได้จ้าเนาะไงไอเมอร์ลิงอินดิสคริปชันบ้านเนาะไงบ้านสำหรับเว็บไซต์มวยนี้ได้บัตรสู้สไลน์เนาะไงบ้านตลอดมาเป็นจำนวนยังบัตรเชียงเซ็นยามาลองเตะบ้านเนาะไงได้เยอะมาเล่งโรบล็อกบล็อกฟรุตแอปโซนติปีบ้านจังยังเล่งตั้งปีละแหวมวยเหรอโฮดอลละแหวทุ่มเนาะไงบ้านจังไงนี่คือยังเล่งจำนวนนั่งนั่งนั่งมีตำเล่งได้เนาะไงนั่งมีได้มีได้โดยยังใหญ่เต้าฟรุตได้มีได้มีปีเนาะไงไล่ให้นังไอซ์มีได้แค่เป็นฟรุตเซ็งมีเนี่ยให้นังให้ซื้อยังตาฟรุตน่ารอฟรุตน่ามันรอใหญ่เต้าฟรุตเบียมีรอเชิญนะฟรุตบอยังให้บ้านไหนนั่นคือเวลาในไกลนั่งจังนะไต่ไหลเส้นเวลารอจังยังบ่ายได้คะแนนได้หน่อยได้แย่เจอเนาะเฮียโชว์จัดเวลาบล็อกฟรุตช่วยไลค์วิดีโอไปเนี่ยบ้านมาพวนพ่อให้เนี่ยจำมาไม่อมเพลโจรวมการ subscribe มาเนี่ยมวยพองได้บ้านจังไงนี่คือยืนตอนนี้ให้หน่อยได้ได้เล่นเกมบล็อกฟรุตนั่งเต้แต่เล่นเต้ link in description เนาะไงถือไอ้ใหญ่ถือไอ้ใหญ่ถือไอ้ใหญ่ถือไอ้หน่อยเฮ้ยมือวิวายมนยมวิวายยมมนนั่งหลังบัดได้ไอ้ไว้ยมดังเบียพอสกิลไอ้ยังเนาะไอ้ไว้ยมหนังบัดได้เนาะไอ้ติดเต้ยมเตยก็ติดเต้ยมเตยก็นี่ให้เนาะไงยมเตยก็วิกิก็ตะโกติดเต้ยมเตยก็ตะโกนั่งให้ยมหนังโชว์เนาะไงทางไหนก็ตะโกนั่งยืนเทยเก็บบางหาหวยนั่งก็ตะโกรอเนาะไงบ่คือยมเมียนระบายเนาะไงมือเนาะไงบ่เตยอันเตยนอกบ้านไหนเตยนอกเมืองเนาะเตยเตยนอกบ้านไหนanh tới nó hay anh tới có ở đi hay có coi anh tới chơi nhé nè anh tới có anh tới chơi anh tới chơi à lần mà tụng nó dần hay về mà đây giờ về trăm pel ở đây tiếp mà về trăm pel ở đây hay farm đây nắng bay tầm mà bay tới đó hay farm lươn tì hay farm lươn này farm lươn này mà làm anh tới có xóa tinh fruit mới sành dương tới tinh fruit mới tiệt anh coi sơ bộ giờ tới tăng fruit mới tới giờ mang fruit lỏ dương đồ trâu nọ nghe phải fruit ai nâng ở bia cho mẹ tôi lừa nó vui ó lo vậy ngõ ba Canada ai hot ta anh hot cả ó thì anh thay dưới chân đại tí là à dưới chân đại mẹ mẹ chị mẹ chị mẹ chị tụt nữa cho vậy chị tuốt năm mới cho mấy anh đai rồi mới tuốt hai lần đai rồi nào lên gì đã tới chị tuốt đấy tới mũi bê bay cầu ngọp tuốt dư chân nhóm mày tuốt dư ta nào cái ơi tuốt dư ta tuốt dư clang chạy nãy cosva rồi cosva này này cosva này này anh biến tới cosva vào đây cosva này này anh lục tu anh lục anh lùi tục à mùi nè anh này ní mùi xanh chào sớm mốt à chào sớm mốt à chết lùi kìa mẹ hai chào ok ok tục à ní khóng kết là khóng ba đây là nè tục à ní khóng ba đây là mình sơ lươn mà cầm tay lươn chiếc đai mình sơ hot chục chân nè nè kháng nè khói hoa khói mất đấy bố mình nè có spa nè nè chắc anh khe là nà kê hoa mình mẹ này vậy nó ăn khay anh ai kia đào ăn khay anh ai kia họ mình đợi vậy chứ được ngày tăng fruit đã tê nghĩ vậy tăng hay soi ba là bao lo chụp ngoài nên đừng men đây ô nhưng mà alo tao nói bạn ok tao nào ngày mới giờ tăng fruit ban fruit đây kìa dragon smoke ngỏ bạn
អាយយោខ្ញុំហើយមកឈប់ឈប់អញយោឲ្យគេសិនអញយោឲ្យពួកអមអញយោឲ្យណាគេវើណាណាអោភ្លើងរូបភ្លើងអត់ទេអត់ទេអត់ទេអត់ទេអត់ទេឡៃខ្លាំងជាងណាយោឲ្យឲ្យឲ្យមួយនោះមួយអូខេតាត្រាប់ទៅណាអង្ហែកុំញ៉ាំណាតែណាអង្ហែញ៉ាំអាហ្វ្រូតណាអង្ហែតែងហ្នឹងគឺបាត់អីណាអង្ហែអាយអាយត្រាប់ហើយអាយកុំស៊ីអាយស្អីស៊ីអាយស៊ីអាយស៊ីបាត់ហ្វ្រូតអាណៃទូកាន់ឯងអាយអាយហ្វ្រូតហ្នឹងមកអាយហ្វ្រូតហ្នឹងមកអញយកមកមកអាយប្រូតភ្លើងហ្នឹងមកអញប្រើអញប្រើប្រូតភ្លើងវិញអូខេអាណៃវាបានប្រូតភ្លើងណោះឯងត្រាប់មកអញយកអញឡើងតកទេហោកៅថងលឿនមកត្រាប់មកអាគេយកបាត់លុយអេអេអេគេចាំយកគេចាំយកមុនឯងអញអញវិញអឺងាប់អញបាត់អឺងាប់អញបាត់ឯងអាបយកមកជួបអញវិញមកហោះណែងដីសាច់ណាលេមកហោះណែងដីសាច់វិញមកមកឲ្យអញអញប្រាប់ឲ្យអត់ជឿអើអើបាត់ព្រោះបាត់អាបលយកអញប្រាប់ឲ្យថាកុំថាឲ្យអញមកឲ្យអញមកអត់ទេគេទៅទៅឲ្យអានោះវាយតងាប់អារបលយកតោះ let's go នេះទុក1000អាបលយោបើវាអាហ្វ្រូតបើវាឲ្យហ្វ្រូតតែភ្លើងខ្ញុំមិនល្អណាណោខ្ញុំចូលចិត្តតែភ្លើងលោអាហោះទៅមកទេណោអូខេយើងបានមកដល់កន្លែងតកហើយណោខ្ញុំបានមុនដំបងយើងដល់កន្លែងតកយើងមុនយើងមកកន្លែងតកយើង set point សិនប្រយ័ត្នណាគេវាយើងងាប់វាទៅដល់ណាដល់ណីវិញអូខេហើយមានកន្លែង secret មួយណោខ្ញុំឲ្យណោថ្ងៃដឹងហើយសុយណោះគេអត់តាន់ដឹងហើយទីទៀតខ្ញុំប្រើក្បួនណែនេះគឺវាមានក្រោមរូងភ្នំមួយណោះចូលក្រោមរូងភ្នំហ្នឹងមកមានតាមួយនេះនេះនេះនេះណោះគ្នានេះតានេះគឺតាហ្នឹងគឺយើងអាចទិញរបស់ពីតាហ្នឹងហើយណោះគ្នាមានលុយទិញទាំងអស់ទៅណោះគ្នាបាទដូចអានេះខ្ញុំទិញមួយអានេះអាខ្ញុំទិញនេះហាគីណោះគ្នានេះអាហ្នឹងធ្វើឲ្យយើងតាន់ពេលណាដែលអាហ្នឹងយើងពេញខ្លួនគឺយើងតាន់ហើយណោះគ្នាយើងមានអានឹងពេញខ្លួនគឺយើងតាន់ហើយអានឹងតែបើយើងអត់មានទេក៏បានដែរហើយមួយទៀតចាំហើយលោតអានេះលោតបានចែកណោះគ្នានេះនេះនេះនេះនេះខ្ញុំលោតបានចែកអូខេហើយបន្ទាប់មកខ្ញុំដឹងខ្ញុំមានលុយខ្វះទេអូខេ fast step គឺខ្ញុំអត់មានទេហើយ fast step ហ្នឹងអីគេអឺដូចខ្ញុំដូចខ្ញុំនៅនេះអញ្ចឹងខ្ញុំចង់ថែផតតែកន្លែងទ្វារនោះទៅបានលឿនណោះហើយតែហ្នឹងវាអត់សូវសំខាន់ទេអញ្ចឹងអត់អីទេណោះគ្នាបាទអូខេឥឡូវខ្ញុំមកធ្វើ quest កន្លែងតកកហើយមានអ្នកលក់របស់នៅនឹងដែរណោះគ្នាណោះគ្នាអាចប្រើបានខ្ញុំមានអាចប្រើដែរដែរនឹងបានណោះគ្នាអូខេនៅនេះចិត្តតាវាកៃណោះគ្នាបាទអូខេមកខ្ញុំវាយខ្ញុំធ្វើអត់ទេវាយអត់ត្រូវទេណោះគ្នាបាទអញ្ចឹងខ្ញុំវាយខ្ពស់ជាងវាមកលវេគឺខ្ញុំវាយវាបានហើយអញ្ចឹងពេលយើងមានហាគីណោះនេះមកជប់ជប់ចូលហាគីយើងអញ្ចឹងហាគីណោះថ្ងៃប្រកាសជាសួរចោះធ្វើម៉េចអាហាគីពេញខ្លួនណាគឺយើងវាយដៃណោះថ្ងៃយើងអត់ប្រើហ្វ្រូតទេតែយើងប្រើហ្វ្រូតគឺវាអត់រាប់ជួយណោះថ្ងៃយើងត្រូវប្រើដៃវាយយូយូវាយវាអត់ខ្វល់ថាយើងវាយបានវាយបានអេនមីខ្លាំងឬអន់ទេណោះថ្ងៃគឺគេអត់ខ្វល់ទេគឺយើងធ្វើម៉េចវាយអេនមីឲ្យបានច្រើនដៃគឺយើងបានហើយណោះថ្ងៃអញ្ចឹងតែយើងឡើងអានឹងពេញហើយខ្ញុំនឹងបោះស្រាយណោះថ្ងៃមែនក៏ប៉ុន្តែវាសំខាន់លើយើងប្រើដៃនឹងប្រើវាយឲ្យបានច្រើនយូយូទៅឡើងលេវែលលឿនហើយណោះអាណាយកមេមកអារបលយកអានោះយកមេមកអើយ៉ាទីហ្នឹងយ៉ាទីហ្នឹងមិនមេវ៉ែ125អាបោះយកមេតាមអញអីអាមួយវាយទៀតអើវាវាយមេច្រឡំវាយនេះវាវាយមេមេតាមអញបាញ់មេនៅណែអញនាំទៅក្រៅវិញអញនាំវាមកក្រៅហើយបាញ់វាអញនាំវាមកក្រៅអាយវាដេកតាមអីដែរចាំតិចទេចាំបាយវាចាំតិចទេចាំបាយវាអញបាយវាងប់អាខ្ញុំឆោលើដំបូលនេះបាញ់អាយឆោបាញ់វាអាយឆោបាញ់វាតិចអាចាំអញឆោបាញ់ដែរអីតើអីអីអីតើអីតើអាយទៅគេក្លែវាលើតែក្លាយតកអីវាញ់កំពិតខ្ញុំវាយមេបានយូរហើយណាខ្ញុំអត់វាយអញវាយវាមិនតងងាត់ទេឯងកំភៃមែនមើលអូឈាមនៅពេញឈាមនៅពេញបើយកមើលអញដាក់ឡើងហោះបាយខ្ទៀតនោះឡើងខ្ទៀតវិញមកមកមកមកលេអីអីយើងអញវាយណែអញវាយងាប់ផងយូរណាស់
Hay còn bán ngắn như vậy thôi. Ở đây ở đây em ở đó. À chân mau chả cho ai lại về kia bán. Ai đi thử bởi chân sọ. Nè nè bây giờ tao tao nè. Anh nói việc tao nói mỗi ban ngày mùi. Ok nộ việc. Trời cái tiệt đó nè bởi đây. Ở đây việc. Nè ấy ta nè. Ở lên pack ở đây lên chơi bay. Để này nó ngay. Anh quay về lạnh tiết rồi. Tiết đó nó vào đây. Này màu này về. Nè. Nè này quay về. Chà nó màu đây nó CP rồi lên. Nó là nó CP rồi. Này bay nhảy trai quá. Bay thấy con trai mình ngồi vậy mình. Bọn chơi gì? Ai cho đây chơi video, ai đây chơi video. À, đấy bà hỏi anh ơi bà hỏi đây. Nè, sao tí đây, anh ơi bà hỏi đây, bà hỏi. Này, bài trai quá. Ai bài cô trai vậy? Anh bật hỏi bật thì he em sẽ. Ô hôi là lửa vẽ, bạn bây lửa vẽ sao bỏ vô. Ok, tên này bạn thích. Ô, anh tư cái lệnh mà riêng phó hay anh tư cái lệnh thamay à nè. Bye bye. Anh tư cái lệnh có thamay hay. Ai về mà này. Anh tư có thamay hay. Ô, hai kia dân mày vậy nọ nhé. Nhưng mà tiện ơi. Hai kia dân cư. Hai kia dân cư nè. Đây nọ hè nắng bắt đây nọ hè. Ơi, tầng ngọt bà đang thay nọ hè. Ơi, tầng ngọt kia đã bắt đây. Chồng, tên nhìn đi mua. Ờ, mình game phát bình không. Ok, ta dân tới nói bình Haki nó ngờ dân thử farm mỗi đây nọ. Nghe trong vì trời cài dạ bê du. Ờ, mẹ nó lươn hả? Chà, dứt dứt nè. Ngó ba. Ta, hãy xuống ta. Anh ta gây Marine Pro. Dân tới cái đây, ta bắn mấy tới đây nọ. Hãy ta chờ. Nghe nào, kìa, nhầm bốc stack nhầm bốc ở vay đầy bánh người xa tại nhầm up ra fruit. Ok nào, kìa, chân chất đo đầm bọn dương hay ní, tụt ní trong này chạy thay liên mềm tên. Đói xa à là bao do khả năng vì miếng lớn vì do bắt chào nào, kìa bảo gọi nhầm. Lấy nhầm trời hợp, ping bừng, ping bừng, ok. Ý, ấy, nắng nhạc bọt nhà anh ơi, anh ơi, anh ơi, anh ơi, thấy chân dương mà vay cái lệnh này mà đoàn u nọ, nghe nhầm miên cái lệnh mùi ơi nọ, nghe tình là bọt, hay là bọt năng trây tại tình nọ, nghe bọt nọ, nghe miên lối á, miên lối ớt có ớt ấy đây nọ, nghe ta bọt nọ, nghe miên lối trây tại tình nọ, nghe hót cái lãng này nọ, nghe. Yeah, anh đang đứng mùi mã này nọ, nghe, hai mùi mà sen ấy nó ngọt, đấy là đầm liền này, thao cái hình ở trò mít bì. Không nào hiểu hỏi lệnh cho hỏi mùi xuân đi. Nì, nì hả ta nè, cứ nào nghe là mà lừa lấy nó mà hay nào nghe tên tới. Bà vì lụa dưới nè, ô, pram xe nè, nào nghe deal, deal nì. Cứ black cap nào nghe cái dương bè năng tới, cái dương lăng chiêm bật thêm lăng mạnh na, lăng để mệt phụ dương ấy chẳng á nè. Tênh màu nào nghe, à năng tênh màu hơi chậm dương vay mê do là bọt mà đồng, là bọt mê còn miên này, tè mê. Xôi nào nghe vay ở trên ngày chẳng á nè, chẳng là năng cái chì nì mùi hơi có kê miên là bọt kê lụa đây nào nghe chụp. À ta nãy luộc cặp lưng chụp à ta nè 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 à ta nãy còn luộc cặp lưng đây nọ cái miếng cặp lưng cái lõ à sting shot này mà bạch tí một à nhóm đăng cặp lưng đằng nào mỗi nay rồi vừa nhỏ đại phần cặp lưng này không ghẻ mấy cặp ta cần nón vay tục hãy nè mê nè à mê trăm dương vay via do à đập bẹ biết cặp ta là dân cầm to á dương là bao dương miền đi sân tây nọ hiểu không kìa lấy dương farm ở nhóm farm là vẽ lợn à vẽ nhóm mà rồi mà pay rồi xa mà ok vậy nhưng mà rồi xa mấy nọ nghe chẳng nhưng mà mẹ ấy trai lại nó mê mày nhận tế thì em vay mê nó ngay nọ nghe mà hai nhóm vay phải đáy gây nọ nghe được nhóm hàng chẳng cứ nhóm vay do Haki ở bên luôn nọ nghe nhóm mắt đăng hả nó không giảm cái hai kế rồi bà tay nó không riêng ai là mấy cái cả hai Haki nọ nghe chẳng nhóm hai Haki ta mà riêng ai là mấy ấy nọ ok anh ấy bộ fan đi nọ nhóm hai bộ fan đi ta được cảnh đại được fan đi nọ hè ok nhóm fan đây nên mà flat tiếp xin mời nhóm lại đào về má này nhóm rap nọ hè to tiệt ok anh này viêm số vay mê nọ hè nhóm mơ việt tiếp xin bị vay mê mè dập anh đang vay mê à đang vay anh vay anh đang tiếp xin ok việt prau fruit nọ hè anh nhóm prau ai tê việc phải phụ thay nhau phải ai tê đó cái như vậy việc sụp hồi nhưng mà cũng nạp đầy rồi vậy mà vậy việc phải ngọt bạch
ai energy nhóm rất liên là rồi ơi nè nhóm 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 bột đây giờ đọc cái nhóm bột đây tới nhóm energy trai tới nhóm đạt liền cái nâng ngoài chơi nhóm tiền đâu đọc là cái ngọt ô nhóm bay mê bay đây nào ok bay mê mới xin bay mê mới xin bay mê bay bay mê mà ban bà dân mang là bóp vì biết em sẽ mọi người mà tay mê lắng nghe nào nè mê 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 nick lắng tỏ dân prao phụ nào nè sao do thầy nói chất với em mê nè bùm dương chiêm dương tích cả nọ nè trong dương ảnh ngọt bảo vệ bạn chiêm nhóm tập bay rồi thì nọ nè chiêm nhóm tập bay rồi thì và bắt tay nhóm đạt ba ma sờ lạnh với nhóm miên skill đạt nhóm bọn nọ trong em sram clue ôi chưa ấy nọ nọ nghe nhóm chất ngọt bay nọ nọ nghe mới chiêm nhóm lửa nọ nghe kia ui ngọt bạn bỏ vô mê chư nọ nghe từ tiên nhóm bộ chiêm anh nhóm like ở bàn tròn trên đăng tế với và chiêm dương tích mê vay xua ok tao dương vay mê tỏ ngọt nọ hỏi dương đặt vào lạc kẹp nha bốc rồi ai bốc chiêm này anh bốc chiêm đai lối thì tiên này tại sao anh lại farm thế nhóm farm cho nhóm chơi bốc chiêm mà và vào tay bà sân chìm mê dương bảo quá dương bốc chiêm tích tới tại nhóm ở đây thế nhóm mà nhóm đặt bàn tại mình đang nhóm lên châu mùi viết bệnh mê nâng tại ở đây là dương vay mê này bán dương mắm nhân skill vay tê nọ ui niệm niệm về chư việt sư skill việt cục mau mà nhau nọ dạ đã ui vì đã nhóm chưa này nọ kìa vì đã nhóm chưa nhóm tại base kia bao viên nhóm để đại chạy hay là lấy về túi pin nọ kìa đây đây á ngọt trời vậy lọ anh ai mà đừng mệt này này kia mau mình lưu xuống đi họ mình ê ok à mê đang việc đánh tam dương hay nhóm đá ban sợ lấy sợ lấy sầm sợ lấy sợ lấy ngọt nhóm bạch chứ là đó kìa ok chừng bay mà thích cái dương chứ nha bìa nhóm bay bị ngọt lại nó kìa chẳng mơ anh đang bị chờ ừ tỏ let's go vay nhóm chờ lấy nó kìa à mê chờ lấy và score tụi score thông mê nó kìa bùm trời ra là tiệt ok giờ đây vài việc đó và là bang và là bùm nghe ok giờ ba là bỏ PV nọ nghe giờ ba giờ vài việc nhập tới giờ là giờ ba là bỏ PV ok em slam đi nọ nghe bang ok chụp nhầm mơ haki nhầm sần hai ứ nhỏ ba haki đây nì haki nhầm ban pin đây nọ nghe kia chầm mơ bỏ nắng phẩm cây đây gì còn tay nì nhầm ban pin đây thì tiết là pin luôn bình luôn bình má bình chương mà đòn nào hiện tại đấy còn cái này ba bình đầy nào hiện chân dương hiện tam chương môn đài kia ok là hiện giờ vay mê chỉ được tỷ pi là bây giờ vay mê ban cho anh đón cái dương đô sờ mơ nào hiểu dương đô sờ mơ giờ vay mê ban cho anh đón này ok cho bơi giống vay mê do là về rồi hiểu nhom à nhom nè nào nghe bà con chỉ ngồi mình nhầm lại là bà lừa mày cứ nhầm phờ khốt nọ nghe bà nhầm hại được phạm nào nghe hỏi vậy thì đâu muốn thành nhầm phạm khốt có phải là nhầm vậy do là bỏ bia nọ nghe bà này này chấm này nè ok này ô dạ rồi nọ nghe vay bia cho do món của bạn này nè nè bia bia vay bia vay do tay nọ nghe nè nè nọ nghe do bia mà lấy bia vay do tay có phải là do từ sơ bia nó bị đại dương tay nọ nghe bà à giờ từ sơ sơ kê nào bia bia vay dương tay nọ hiểu thế vay bia do bia bia mà lấy thì mất vay dương tay này nọ về easy vay easy vay ô là về má nhầm lại là về má về cho là về nọ à giờ buộc tay được rồi đấy oh my god em xem ok nào hè chân nào hè có chỉ chọn lần thả rút mới na lo rút mới na mình lo ok nào nhập tập nào hè thả rút mới na lo chân à bom à lùi à nó à lùi à đi à lùi ấy à lùi à đi à lùi ấy có lùi đấy à đi còn prá à đi à lùi ấy có sao mình lại nhầm đại khinh là cái prá à nó flame lo có phải tại lại tiếc ngọt nhé rồi à anh thái này ơi anh má ổn này bây giờ bà chào bà anh đi ấy nhưng mà đăng đấy ấy ở thế như là prá tê à anh ấy nhung phong prá nào khi khi sẽ đáp ấy hỏi sáng có khoảng bà đá đá có lo đá có bà tê phở nơi ní ở sơ lo mà anh tê nào khi vui vì bà prá à phụ ní bạch prá tê nào nghe rồi xa dương bị bà là bà vì bà phở skill vi tích tầm áo phụ đại mến còn lỗ còn bá phụ lấy cứ phụ đại pha mà dương lao là về lươn nọ nghe fruit nâng lao về lươn hơi lớp nhưng mà đằng tế bây giờ đây prá rubber cái nhưng mà đằng đá anh ấy nhưng mà đằng đá cặp tay của anh ấy chặt lại
อันนี้เฮียงรออันนี้บัตรตามยังกัดเกลอให้แม็กมาแต่ไม่ชื่อจังเกลอเนี้ยแม็กมาคือจีฟรุ่งมวยแต่ไม่ชื่อจังเกลในคลองแกมจังอย่าฟรุ่งนั่งรอยมกปลาเวียได้ข่าวทุ่มยมคือยมพอแม็กมาเนาะเนี้ยไอ้ประมาณดัวดัวขวานยัยแต่ดัวคือตกแถบพอเนาะเนี้ยตอนนี้ตัวหายอ่ะเวิร์กนี่ก็รอได้เนาะเนี้ยนั่งรอให้บําบานบูด้าคือการแต่รอเตียดบูด้าคือเธอยังทุ่มทางเหมือนแตนสปริงรอเบิร์ดล้อรัมบอล้อยัยแต่ต่อไปนี้มาจะตาฟรูลอยเนาะให้ฟรูได้ทลายยิงเกบ่ายอยิงเกคือไตรกันให้ต่อมาเวดัมเวนัมนี่คลังได้เนาะคอนโทรลก็ล้อไอ้ก็ล้อยัยแต่คำนี่ปีพอมเนี่ยปีพอมบูดาเนี่ยปีพอมนิมาลเนี่ยปีพอมนิมาลก็เจอฟรูลอยใช่เนาะให้บานมาฟรูพอมนี่มาปลาเนาะเนี่ยบูดาย้ำเลยคอมเมนต์หน่อยไปบูดาสวยยังฟาร์มแบบแบบสวยยังตันสวยอย่าจังวิดโอเยอะก็ไม่แบบเป็นนักได้เต้งไงยมบ้านไอ้เนาะเฮสก็ฮักกี้กับแต่ฮักกี้ยังมาตอนเป็นครัวเต้ผมได้ลอยเต้เนาะเงี้ยบาดเป็นได้กับแต่ตอนเป็นครัวเป็นมุกเป็นเชิงเต้โอเคออกคนจะได้บ้านเมื่อยมจูจมูกเลยเนาะเฮสเดี๋ยววิดโอเซตบัตบายบายนะครับ